Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon iktha. Borlangso arat atum se kachelang ahem longlo pu ning cheparong nang. 25 nong Nilip constituency keparlo Borpung pen Tarapung Borlangso area keparlo Nakoi Tisso arong along langthe langpleng ningkreng barla pen keso ke-un-e jokpo se kachelang ahem longlo pu rong arat ning kacheparong pen non lapuson mandet ke rong arat atum ningduk chepaklang. Rong arat pen pherangke atum kahumri dam ahut ke nangthandun ateng ke ladak se kachelang ahem along ke soitan si do puta pherangke athengno rat atum nangpachinidun. Lapen pherangke athengno nangpachinidun ateng ke laso se kachelang ahem ban alongsi rong arat atum chopangreng bivo phak anta habit ateke bongkrui ponpo haladaksi chodamdam puta pherangke athengno nangpachinidun. Lapen rat atum nangpachinidun ateng ke puthot keso kachepon kachevan 108 ke kaipho aphan lapen 102 ke chek aphan pusi pherangke athengno nangpachinidun. Lasi non kacharibom asorkar Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan prapjin pen nelitum aphan keso kachelang ahem nangkimpi ra doctor nangvanpitha puta pherangke athengno choningri padopon. Lapen non birta angton pen langpon iktha. Jati dhorom chipupe pin pen Borlangso rong throksi arong Karbi pen Rengma atum chingrumpet pen rong asar amei kachingvai padoponji pusi rat kachingvai padopon. Lapen labangso amei kachingvaipon Robinson Tisso ahem achatai alongsi rat kachingvaipon. Lapen non rat kachingvai alamthe arjupon iktha. O, pini la nanglitum labangso rong asar amei kebiponji aphuthak nanglitum ithi thini labangso thanpon ikji. O, mesen asar nangli karju po choro lo, atheke la nelitum dak Borlangso Nilip rong asar arong amei. Lasi nelitum komantu pen ta belong le pinlang. Lasi nelitum kemang dam ke lahenlo nelitum pupusta pachun vekji pusi mang damlo. Lasi isi hini nelitum akar-i mate nelitum kemang dam akamatha dam ke lahenlo. Sorkar ahin lapen rongber rongthak adon mekar kadokave ta nangcherap nangchetudunpo pusi ning kethe pen tovar cholanglo. Lapen nangrapdunpo lapen chunpo pusi nelitum ning chepathe. Lasi nelitum kethekthe kechinine kelele an tame nelitum kadokave aphansi ning kethe pen tovar cholanglo, kadokave nang pachundunpo lapen nangrap nangcherap nangchetudunpo. Lapen ahok nelitum Borlangso area mate Borlangso havar aro ke nelitum lason amei pu ta chaklongle pinlang, lapen nelitum dak inglong kepaphirup adim pusi nelitum kachinine ason dopiklang, lasi ason soni Karbi aron atang lapen Karbi rong asar kosonsi keklem nangji ma, kedam nangji ma, lahai hui nelitum akar-i kemang dia rong ke mane la area amei. Area amei. Area amei. Area amei nelitum Karbi rengma dak ke nelitum dorap ke thakrap ke lo, lake nelitum ke rong throksi do, non ma rong throksi wala. Karbi rengma pusi pupe pin pen nelitum ke isivet asong lo, lapen dak inglong aso rap rap lo. Lasi nelitum ke rengma akam, Karbi akam, Karbi riti niti, rengma riti niti pu kalilo, nelitum ke cherapet, chetupet si nelitum ke klemrappet, klemrappet lo. Kedamtang an ta lason lo, lapen la non ta lasonsi nelitum pachun rappet pusi rengma Karbi tame cherap rappet si nelitum tovar chelang rappet lo, lasi angsong, aken angsong abang nelitum local MDC aphan lapen non political ruling party aphan tame nelitum kar-i dam kelang lo. Jonghe ta nelitum kachiningri mate kachehang kachethan kesung alam lo pute nelitum aphan nangrapji lapen nelitum aphan nanglangdingde, nelitum aphan isi hini awas ake longpo pusi nelitum ning kethe pensi tovar chelangsi laso amei kechari aphan chochak, chochak tanglo. Lapen kerap longpo pusi nelitum abang ning kethe pensi tovar chelangdinglo. Sir, pachetong ik ado sir. Rong asar lapen Chinthong asar pherangke ta nelitum pu chetong rappet lo. Tangte non kevangji ko-an chiklo pensi nangtum labangso amei kebi ponji aphansi pathik pon-iklo? Laso amei ke nelitum arni atarik abang ajong jelang seta chiklo abang ke Thangthang, dei. Oh, Thangthang. Arkoi, Arkoi chiklo. Arkoi chiklo lasi. Angbong hopta alongsi nelitum un-ik pusi non ko ke kemang dam lapen rong asar hoi ke nelitum chingvai dam ke lahai sir.